Neko se već baš nije našli, da. I ovo, kada koji put, a još uvijek sad se fino našli, neko se okupili super. A ko slavi šta slavi? Glavno da se slavi, ljudi slavi. Dobra. Bravo! Ko je to radio? Neko radio? Je to majstor sam radio, neko mu je pomagao? Majstor svjetla. Ajmo, dajte. Evo ja to ti. Ne, pozivaj samo te. Ne, molim vas, dajte da onda. Ne. Hvala. Sad ću ja tebi. Dijeli. Malo je to, kako je to? Razruki neki. Evo ga, vracim, jer ćemo Sad ja nisam dobio šlag, ja sam dobio više fila. Da, vidi moje koje, pa kako je? Što je zove mali to? Pa nema, pa ja sam... Pa meni je dobro, pa vidi, ja sam dobio fin. Nema, on se zeza fin. To ne mogu posljedati. Može proći, mi to... Ja to drugačije. Amo mi nešto, kakav je? Odlično. Da. Ne, pa to... Molim. Ovako. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. To nije pravno podijeljeno. No. Mi to trebamo podijeliti sve na jednake dijelove. Ovako. Evo ga. Ne, isto mislim da ne. Pardon, mi smo to manili, nego za tako... Ma nema, čekaj, ja isto mislim ako neće, ono mi hodnik, ne. Ne. Stani, ne, mislim, ovo nije u redu, pa... Dobro, stvarno dosta. Alo, ko je? Alo? Alo, ko je? Alo? Ne, mi bi trebali polagati... Ne, ti mi će možeš da kao stati, ja sam pametno da 100 puta to. Imaš li ti u glavi mu dalo jedan blekava? Nema čovječe, može stoti. Glasovanje! Ajde. Dobro. Sada ćemo lijepo izabrati. Tamo. Ja ću odmah, ja sam najpoznaniji, niko neće. Moj! To moj! Stanite, ovdje smo, govorit ćemo se. Pusti taj nož. Ajde, ovdje. Ajde. Da. Ja. Ha? Gdje god?
Čekaj, stani malo, pa nemoj tako. Vidi. Čovjek pada, vidi Kolač. Ajde, ostavi. Dobro, ajde. Okej, evo tebi malo. Dobro, evo, daj. Evo meni malo, tebi malo, da. Tebi, da, fino. Evo ga. Čekaj, pa opet. Pa opet nešto. Vidi njega. Ne, Pa dobro, pa nije se fair. opet svađati. Pa nije fair. Pa Nije fair. Pa ne, Pa čovječe, podupli si. Nije fair. Evo vidiš kako on ima malo, a čovječe, on ima malo, ja još manje. Pa to, gledaj. Pa nećemo, ajmo ljudi, ja ću popit nešto, ali nije to fair. Još ćemo, ako ćemo mi, ako ćemo tako. Da, ne, pa ako ćemo mi, ma daj. Pa znamo li da može ljudi